Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik barengan sama gue Taufik Nubu. Dan hari ini gue pengen ngebantu lo untuk menentukan kira-kira ya, kalau lo pengen beli keyboard Keychron, mana yang tepat? Apakah K2, K4, atau K6? Yang mana? Mana? Saat ini sepertinya animo orang sama yang namanya mechanical keyboard semakin tinggi karena emang dengan adanya WFH dan juga mungkin sekarang shift-shiftan gitu ya, work from home dan juga work from office, akhirnya orang pengen kepikiran punya satu buah setup kerja sendiri di rumah dan keyboard menjadi salah satunya. Kalau dulu mungkin asumsi kita keyboard itu beli yang 15.000, 35.000 pakai kabel, colok ke komputer, selesai. Cuman sekarang zamannya sudah berbeda. Kalau lo sering masuk ke Instagram terus ngeliat beberapa foto-foto setup meja kerja, most likely lo akan dibombardir sama iklannya Keychron. Sekarang yang bakal dibahas itu untuk Keychron ini sendiri adalah K2, K4, dan juga K6. 3 buah model yang udah dibawa secara resmi oleh PT NM Tindo masuk ke Indonesia. Yang menarik adalah si PT NM Tindo ini kan adalah authorized distributor nih buat si Keychron di Indonesia. Asiknya, harga dari Keychron ini selama lo memilih jenis frame-nya sama atau mungkin juga jenis backlight-nya sama, lo akan mendapatkan harga yang sama, mau itu K2, K4, atau K6. Jadi bukan masalah harga sekarang, cuma masalah preferensi. Lo lebih suka yang mana? Link pembelian di PT NM Tindo akan gue taruh di kolom deskripsi. Dan kalau emang lo juga ngerasa ada baiknya gue mereview si Keychron K1, silahkan tulis di kolom komentar. Mungkin gue akan coba cari barangnya. Anyway, masuk ke videonya. Jadi mana nih sebaiknya yang kita pilih antara K2, K4, atau K6? Sebenarnya yang paling simple adalah pertama tentukan dulu desain seperti apa yang lo pengen, atau gini, yang lo terbiasa pakai lah. K6 most likely dari ketiga keyboard ini adalah desain yang paling nggak biasa mungkin lo pakai. Karena secara ukuran dia hanya punya 68 key, yang berarti ada key yang tidak ada, atau mungkin kalau pengen digunakan lo harus menggunakan kombinasi antara tombol FN atau function 1 dan juga function 2 plus tombol lainnya. Most likely kalau lo terbiasa menggunakan keyboard biasa ataupun menggunakan keyboard yang ada di laptop lo, ini sebenarnya bisa dibilang mungkin jadi kurang menarik karena secara key tidak lengkap. Walaupun secara estetik ini adalah salah satu keyboard yang super menarik and looks really nice menurut gue. Jadi most likely optionsnya sekarang ada di K2 atau K4. Gimana menentukan apakah K2 atau K4 yang dipilih? Balik lagi, sekarang adalah bagaimana kebiasaan kerja lo. Kalau lo biasa kerja menggunakan MacBook, mau itu MacBook Air, MacBook Pro, dan segala macamnya, lo akan sangat terbiasa dengan bentukan keyboard dari Keychron K2 karena bentuknya ya seperti layoutnya MacBook. Lo bisa ngeliat di sini lengkap, mulai dari tombol Escape, terus juga tombol F1 sampai F10. Kalau lo termasuk orang yang terbiasa menggunakan keyboard pada umumnya, dan most likely ini pilihan lo, Keychron K4. Lengkap semuanya, ada numpad-nya, terus juga di sini F1 sampai F12-nya lengkap, ada tombol medianya, dan intinya ini udah kayak setup keyboard pada umumnya, tapi memang agak sedikit lebih padat aja. Kalau ditanya, Fik, di antara ketiga keyboard ini, mana yang lo suka secara desain? Kalau masalah penggunaan, jujur gue akan milih keyboard Keychron K2 karena emang dia sangat akrab untuk pengguna MacBook ataupun pengguna laptop pada umumnya. Cuman kalau lo mencari estetik, Keychron K6 is the way to go. Berikutnya yang setelah lo pertimbangkan untuk desainnya lo lebih suka yang mana, silakan pertimbangkan masalah backlight-nya. Lo pengen yang warna putih doang atau yang RGB? Kalau gue milih yang RGB karena di RGB ada pilihan warna putih. Cuman di warna putih tidak ada pilihan RGB. As simple as that. Setelah itu lo tinggal pilih lo pengen yang pakai aluminium frame atau mungkin yang plastic frame. Gue sendiri belum pernah pakai yang aluminium, jadi gue nggak tahu apakah frame aluminium itu juga memberikan efek ke suara. Teorinya mungkin iya, tapi satu hal yang pasti adalah yang frame aluminium ini akan sedikit lebih mahal dan juga sedikit lebih berat. Yang terakhir yang perlu dibahas tentu adalah masalah switch. Jadi kita tahu lah kalau misalkan si Keychron ini dengan mechanical keyboardnya punya keunggulan di switch. Yang so far kita dikenali itu ada 3 switch.
Ada yang biru, ada yang coklat, dan juga ada yang merah. Perbedaannya apa? Kalau yang biru itu suaranya nantinya akan berisik atau jatuhnya itu clicky kalau bahasa kerennya ya. Seperti inilah kalau lo ngetik menggunakan Keychron dengan Gateron Blue Switch. Sementara kalau yang warna coklat atau Gateron Brown Switch itu jatuhnya lebih tactile. Jadi masih ada suaranya tapi tidak sebouncy si Gateron Blue Switch yang lebih clicky dan juga lebih ngebounce. Kalau ini masih ada ngelawannya sedikit tapi suaranya pun lebih tenang dibandingkan dengan si Gateron Switch yang berwarna biru tadi. Contoh suaranya seperti ini. Yang terakhir adalah red switch atau switch yang berwarna merah. Nah, ini jatuhnya adalah linear, dia tidak terlalu memberikan banyak perlawanan, bahkan suaranya bisa dibilang lebih senyap dibandingkan dengan yang brown ataupun yang blue, tapi tetap masih memberikan satu buah suara yang juga menyenangkan. Contohnya seperti ini. Here's what I say. Kalau emang misalkan lo adalah tipikal orang yang emang pengen terlihat yang pengen kelihatan, gue punya mechanical keyboard, this is gonna be clicky, the best keyboard you will ever have or you will ever use, mungkin Blue Switch jawabannya. Kalau lo tipikalnya adalah orang yang kayak, oke, gue pengen pamer, gue punya mechanical keyboard, I wanna look a bit young, tapi juga gue kan udah punya umur sedikit gitu ya. Ya, Brown Switch jadi pilihan yang tepat. Lo sudah berumur tapi pengen nunjukin jiwa muda lo. Sementara kalau lo emang tipikal orang yang udah oke, gue settle, gue sudah kalem, ya ini mungkin orang-orang umur 38, 39, 40, atau 40 ke atas gitu ya. Red Switch itu sangat-sangat mencirikan lo. Jadi kalau misalkan gue mencoba mengklasifikasikan si switch tadi based on demografi orang, ya kurang lebih seperti itu. Kalau nggak tepat ya mohon maaf aja. Cuman asumsinya gue bikin simple seperti itulah. Now with that said, gue tidak akan memberitahu lo mana Keychron yang sebaiknya lo pilih secara model dan juga mana yang sebaiknya lo pilih secara switch, karena tentu lo sudah punya preferensi masing-masing. So I hope this videos help. Tapi nggak apa-apa, lo coba cerita aja sama gue, kira-kira dari ketiga keyboard ini, mana akhirnya yang lumayan nempel dan bikin penasaran, dan juga switchnya apa, perpaduannya gimana. Gue coba pengen denger, pengen baca lebih tepatnya, silahkan tulis di kolom komentar. I'll be waiting. Kita ketemu di video berikutnya. Taufik Nobo cabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Skadush.